Seni enak jadi pengantin. Berdua dua dua di dalam taman, masuk angin minum Tolak Angin, masuk angin anaknya ngertokin. Bener juga tadi omongan lu, masuk angin minum Tolak minum Angin. Tolak Angin. Kalau lu kan belum ada yang ngerokin. Masuk angin minum Tolak Miskin. Udah empat buat sama miskin. Masuk angin minum ganteng ya. Masuk angin karena belum ngopi. Salah lagi aja. Ini gara-gara ajaran lu ini. Katanya kalau kagak hujan kodok buduk suruh gantung. Lah, namanya ini dinamakan hujan itu mengandung Berkah. Basah. Lah, barokah sih Bang Badet biar Iya berkah, tapi kan basah dulu. Tamunya juga rame kalau Alhamdulillah berkah. Iya. Ini intinya orang hajatan, intinya nyunatin saudaranya pada kumpul. Iya. Iya, encangnya, endenya, kumpinya, magedenya, Iya, uaknya. Tuanya, terus encangnya, udah pada kumpul. Ini acaranya nyunatin sunat terbagi 5 huruf. Wow, jadi ada artinya. Ada artinya. Sunat. Ya. S-nya, S-nya. Sudah kewajiban seorang muslim harus disunat. Sudah kewajiban seorang muslim harus disunat. Lah, bener juga. U-nya. Ujungnya doang. Iya, kalau semuanya Kalau habis sampai ya. ke pokok-pokoknya udah Lah, kita iya. nyariin. Masa depannya suram. Iya. Terus N. Nangis-nangis dikit wajar. Oh, iya. Namanya orang disunat. Sunatin ya. Iya. Nah, apalagi ya? A-nya, A-nya. Apalah arti sebuah ujung merahkan kepergiannya. Buset. Iya. Jadi relain dan hilangnya. Iya. Iya, nah terakhir nih. Iya. T. Apa tuh? Tontotin dikit kencangnya mersen. Nah, apa kalau saya sunat? Tonton. Ada aja. Apa tong? Apa? Iya, Tontotin. Ya. Iya. Tontotin dikit, gedenya mersen. Lu tontotin tadi mersen apa hajat? Buset. Kalau yang kayak gue ditontotin mah di persennya kan digeplak. Bisa selapin sama bocah. Nih pasukan oren, selamat datang. Ya, selamat menikmati. Ya, selamat mencicipi. Betul. Ya, udah pada madang. Iya. Ya, makanya jangan banyak-banyak dah. Emang apa sih? Yang hampir yang kudu banyak. Ya, ini pasukan oren ada lagu nggak ya? Ya, pasukan oren. Pasukan oren. Bapak aja ditunggu requestnya. Pasukan batik buat segenap warga Pesanggrahan Kenanyi. Kali ini dihibur bersama Gambang Kromong. Ya, Rifki Albani. Meruya nih. Ya, yang punya kawasan Meruya. Jadi di kampung sendiri mainnya. Di kampung sendiri ini perdana loh. Perdana di kampung Perdana, sendiri. perdana Biasanya di- mah di kampung orang. Iya. Kemarin di Kalideres gua nggak terima itu. Lah, wih Pak, Bang, banyak, banyak sawerannya. Lah, orang sih orang panjang gua nganyut semua. Nah, di Kalideres siapa mau main? Ya, pokoknya semua tanpa terkecuali dan juga Gambang Kromong.